Inkwenkwe eneminyaka elithoba ubudala ebizwa ngokuba nguMichael eyenza ibanga lesine yathatha uhambo lwesikolo. Emva kohambo lwesikolo uye wabuyela ekhaya engabonisi mpawu zokugula. Emva kweentsuku ezi-10 uye waqala uba neempawu zokugula ezilandelayo: impumlo ezivuzayo, umqala obuhlungu, amehlo adumileyo kwaye ebekhohlela ngakumbi. Umama wakhe kwangoko wamsa esibhedlele wachaza zonke iimpawu anazo uMichael kugqirha. Ugqirha uye waqaphela ukuba inkwenkwe ineempawu zemasisi. Waxelela umama kaMichael ngokuqhambuka kwemasisi kutshanje. Ugqirha uthathe isampulu legazi likaMichael walisa elabholathori ukuba liyohlolwa. Emva kweentsuku ezimbini, iziphumo zakhe zaphuma zinemasisi. Emva kokuba iziphumo zikaMichael zibuyile, unina ubuze ugqirha ukuba uMichael waye nokusulelwa njani yile ntsholongwane. Ugqirha umcacisele ukuba ebenoyifumana njani intsholongwane. Ugqirha uye wamnika iyeza ekumele alisele ukuncedisa ukulwa nemasisi, kwaye uye wamxelela uMichael angakhuseleka njani kwimasisi angayifumana okwesibini. Mama, oko ndibuyile kuhambo lwesikolo ndinempumlo evuzayo, ndikhohlela kakhulu, ndinomqala kunye namehlo adumileyo. Bendicela siye kugqirha. Kulungile nyana, masiye kwagqirha ngokukhawuleza. Esibhedlele. Molweni gqirha, unyana wam ebeye kuhambo lwesikolo. Emva kweentsuku ezi-10 uye waqalisa ukuba neempumlo ezivuzayo kwaye ukhohlela kakhulu. Unawo nomqala obuhlungu namehlo akhe adumbile. Kulungile, kubonakala ingathi unyana wakho uneempawu zemasisi. Kodwa kusafuneke nithathe uvavanyo lwegazi likaMichael, kwaye enye into, kukho ukuqhambuka kwemasisi kutshanje. Ngoko kukho ithuba elikhulu lokuba uMichael anokuba nemasisi. Ziza kuphuma emva kwexesha elingakanani ezi ziphumo gqirha? Iziphumo ziya kuphuma emva kweentsuku ezimbini. Emva kweentsuku ezimbini. Molweni gqirha, bendicela ukubuza ukuba uMichael wosuleleke njani yile ntsholongwane yemasisi? Usulelo lubangelwa yintsholongwane yemasisi elilungu losapho lwentsholongwane ye-paramyxovirida. Isasazwa ngumntu ukuya ngumntu ngamathontsi asemoyeni. Ixesha losulelo liphakathi kweentsuku ezi-5 ngaphambi koqhambuko likrhashalala ukuya kweentsuku ezi-4 emva koqhambuko likrhashalala. Intsholongwane yemasisi esemoyeni okanye kumathontsi ingena kwiindawo ezahlukeneyo eziquka amehlo, impumlo nomlomo. Njengoko kukho uqhambuko lwemasisi, unganceda undicacisele ngolwazi oluthe vetshe ngesi sifo? Uninzi losuleleko olunxulumene nemasisi lubangelwa ziingxaki zesi sifo. Abantwana abangaphantsi kweminyaka emi5 ubudala okanye abantu abangaphezu kweminyaka engama-30 basengozini enkulu yokuba neengxaki ezinkulu. Abantwana abancinci abangondlekanga, ngakumbi abo banevitamin A esezantsi okanye amajoni omzimba afakwe esichengeni ngenxa yentsholongwane kagawulayo, HIV and AIDS, okanye zezinye izigulo, basengozini enkulu yokungenwa yimasisi. Ke ngoku angenza ntoni ukuze akhuseleke kwintsholongwane ukuze angosuleleki okwesibini ukuba kukho uqhambuko lwentsholongwane? Imasisi inokuthintelwa ngesitofu sokugonya imasisi, iqhwilikane kunye nerubella, MMR. Isitofu sokugonya sikhusela kwizinto ezizezi, imasisi, iqhwilikane kunye nerubella. I-ICDC incama ukuba abantwana kufuneka bathathe amathamo amabini e-MMR. Umthamo wokuqala unikwa abantwana abanenyanga ezili-12
ukuya kwiinyanga ezili-15 ubudala kunye neminyaka emi-4 ukuya kwiminyaka emi-6 ubudala. Ulutsha kunye nabantwana abadala kufuneka babe nolwazi malunga nogonyo lwabo lwe-MMR xa kufike ixesha lokuba mabagonywe.